Эрне вӗҫленсе пырать, эппин иртнӗ кунсене пӗтӗмлетме вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫулсене час-часах кӗлеткери юн тымарӗпе танлаштараҫҫӗ. Такӑр ҫулӑн пӗлтерӗшӗ чӑнах та калама ҫук пысӑк. Экономикӑна аталантарассинче те, ҫынсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвассинче те. Ахальтен мар патшалӑх ҫул тума, юсама ҫулран ҫул ытларах та ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрать. Ҫак нухрат ҫатма пек такӑр ҫула ҫаврӑннине курасси чӑнах та пысӑк уяв. Эрнекун ҫакнашкал савӑнӑҫлӑ самант Куславкка тӑрӑхне ҫитрӗ. Унта Алексей Зотиков корреспондент пулчӗ. Можно ехать. Атӑл М-7 ҫулӑн 17 ҫухрӑмне тӗпрен юсанӑ. Ҫӗнетнӗ лаптӑк Куславкка районӗнчи Кунер тата Ҫӑкалӑх ялӗсен ҫумӗпе иртсе каять. Малтан икӗ йӑрӑм кӑна пулнӑ пулсан, халӗ кунта тӑваттӑ. Иккӗ пӗр еннелле, иккӗ тепӗр еннелле. Ҫул ҫинче сакӑр ҫухрӑм лаптӑкра хунарсем вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑхри ял ҫыннисем валли сакӑр чарӑну вырӑнӗ хатӗрленӗ. Хӑвӑртлӑха улӑштармалли йӑрӑмсене те пӑхса хӑварнӑ ҫӗнетнӗ лаптӑкра. Унтан разворотный петлясем турӑмӑр. Это чтобы ҫул ҫин урлӑ каҫса каймалла ан пултӑр Стрелецной ҫине. Сулахай алла поворот тума питӗ аван пулать. Унсӑр пуҫне встречной потоксене пайлама 20 километр барьерное ограждение туса хурса. Кунер тата Ҫӑкалӑх ҫывӑхӗнче ятарлӑ экрансем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем ялсене ҫул ҫинчи шӑв-шавран хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫула иртнӗ ҫулӑн утӑ уйӑхӗнчех юсама пуҫланӑ. Кунта пӗр миллиард та 450 миллион тенке яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Палӑртмалла, ҫулталӑк вӗҫлениччен Волга-Вятскуправтодор 65 ҫухрӑм ҫула тивӗҫлӗ шая ҫитерме шантарать. Асӑннӑ пӗрлешӳ виҫӗ ҫул ытла республикӑри федераци шайӗнчи ҫулсене тимлет. Вӗсем тӑрӑшнипе Чӑваш Енри ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ ҫулӗсен шайӗ 25% ӳснӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑра иртсе пыракан Атӑл М-7 ҫулӑн Ҫӗрпӳпе Куславкка хушшинчи лаптӑкӗ тивӗҫлӗ шая ҫитернине каларӗ. Ҫул хӗрринче вырнаҫнӑ ялсенчи ҫынсен пурнӑҫӗ те улшӑнмалла. Унсӑр пуҫне калас пулать, пирӗн ҫакӑнта ҫывӑхра килес ҫул федераллӑ монумент пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Совет Союзӗ халӑхӗн тылра ӗҫлекенсен паттӑрлӑхне палӑртакан монумент пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫак саманта ман шутпа пӗтӗмӗшле питӗ палӑртуллӑ япала. Унсӑр пуҫне калас пулать, пирӗн ӗҫ паллах малалла тӑсӑлать. Килес ҫул Сӑр урлӑ кӗпере тума пуҫлӑпӑр тата Лапсар тӑрӑхӗнче пилӗк сооружени пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра туса пӗтерсе ҫак ҫула ӗнтӗ пӗтӗмӗшле МСМ трассине пачах та ҫӗнӗ шая хӑпартма тӗллевсем лартнӑ. Ҫул-йӗр хуҫалӑх ӗҫченӗсен уявӗ ҫитнӗ май хастар та яваплӑ ӗҫченсене чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Валерий Григорьев та пулчӗ. Вӑл ҫул-йӗр тытӑмӗнче 20 ҫул ытла тракторпа ӗҫлет. Малтанах Дорисс пӗрлешӳре тӑрӑшнӑ, халӗ 139-мӗш ҫул-йӗр предприятинче. Валерий Иванович Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе сехетне тивӗҫрӗ. Ытти ӗҫченсем те уяв парнеллӗ пулчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Куславккасемпе республика халӑхӗпе Ҫӗнӗ ҫулпа ҫӳрекенсемпе пӗрле эпир те савӑнатпӑр. Анчах лайӑххипе юнашарах япӑххи те пулать ҫав. Укҫасӑр тата хваттерсӗр. Ҫийӗнчен тата банка парӑмлӑ, ипотека кредитне тӳлесе татмалла. Ҫапларах йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ лидер пӗрлешӳ ҫӗклекен ҫуртсенче пая кӗрсе хваттер туянакансем. Ыйту еплерех татӑлӗ? Хваттер уҫҫине илме май пулӗ-ши? Ҫак ыйтусен хуравне Маргарита Мельникова та шырарӗ. Ҫӗнӗ ҫурта куҫасса кӗтекенсемпе Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев тӗл пулчӗ. Пухӑва килнисенчен кашниех хӑтлӑ та илемлӗ хваттер пирки ӗмӗтленнӗ. Анчах та ҫемьепе пӗрле харпӑр хӑй хваттерӗнче пурӑнас вырӑнне ултав, пӑшӑрхану, иккӗленӳ туйӑмӗ. Темиҫе ҫул хваттер кӗтекенсене канӑҫ паман пӗртен-пӗр ыйту – хӑҫан ҫӗнӗ хваттерте пурӑнма пуҫлӗҫ вӗсем? Паянхи кун лидер пӗрлешӳ йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑран пилӗк позицири ҫуртсене хӑпартса пӗтереймест. Пая кӗрекенсен шӑпи те паллӑ мар. 850 ҫемье хваттер уҫҫине илессе шанать. Вӗсен шутӗнче Черновсен кил-йышӗ те. Виҫӗ ывӑл ӳстерекен Черновсем патшалӑх паракан амӑш капиталӗн пулӑшӑвне те кил-ҫурт туянма янӑ. 2018-мӗш ҫул вӗҫӗнче, декабрь уйӑхӗнче эпир лидер-застройщикпа договор ҫыртӑмӑр. Кӑҫал декабрь 2020-мӗш ҫулта пирӗн ҫак хваттер хатӗр пулмалла. Эпир ӗнтӗ ҫӗнӗ ҫул валли ҫавӑнта кӗтсе илетпӗр тесе шутларӑмӑр. Нумаях пулмасть лидер-застройщик питӗ интересный ситуацине лексе пырать. Пуҫӑннӑ объектсене вӗҫлеме укҫа-тенкӗ ҫуккипе сӑлтавлать строительство пӗрлешӗвӗ. Ҫуртсене ҫӗклесе хӑтлама 900 миллион тенкӗ кирлӗ. Лидер застройщика панкрута кӑларас ыйту тӑрать, пӗлтерчӗ тӗлпулура Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев. Ҫитес вӑхӑтра йышӑну еплерех пулассине суд ҫеҫ палӑртӗ. Лару-тӑру улшӑнмасан лидер пурнӑҫлайман ӗҫсене пая кӗрсе улталаннисен фончӗ хӑй ҫине илӗ. Пая кӗрсе улталанакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тимлӗхӗнче те. Олег Николаев пая кӗрекенсен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фондӑн тӗп директорӗпе Владимир Константиновпа тӗл пулчӗ. Республикӑра ҫивӗч ыйтуллӑ объектсем пурӗ 13. Олег Николаев вӗсенчен кашнинчех ӗҫ-пуҫ епле пынине тишкерсе тухма хушрӗ. Ҫуртсене ҫывӑх вӑхӑтра туса пӗтерни пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Строительство пӗрлешӗвӗсене панкрута кӑларма васкамалла мар. Ку вӑл вӑхӑта пушшех те тӑсса ярать. Хут, суд ӗҫӗсемпе ҫулталӑк таранах иртме пултарать. Кайран ҫуртне ҫӗклеме те сахалтан та тепӗр ҫулталӑк кирлӗ. Эпир хамӑр енчен чӑн малтанах кашни объектпа ҫак банкротство процедурине ҫитичченех ҫак ҫуртсене туса пӗтерес тесе ӗҫе ирттеретпӗр. Ҫак 13 объектран, калас пулать, иккӗшӗ ҫывӑх вӑхӑтра вӗҫленмелле банкротствӑна кӗмесӗрех. Тата тепӗр пиллӗккӗшӗ пирки, ку ӗнтӗ строительнӑй компани «Лидер» объекчӗсем пирки те ҫак ӗҫе ҫуркуннеренпе питӗ тачӑ ӗҫлесе пынӑччӗ. Шел пулин те, ҫак объектсене пурнӑҫа кӗртсе пыракан строительство организацийӗ хӑйӗн ҫине илнӗ явапне пурнӑҫа кӗртеймерӗ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӗнчен ҫак банкротство процедурине пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Анчах та эпир заявленипе тухнӑ хыҫҫӑн строительство организацийӗ, лидер строительство организацийӗ тепӗр хутчен пирӗн патне тухса каларӗ. Ӗнтӗ ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ҫуртсене туса пӗтерме хӑйӗн ҫине явап илесшӗн. Паллах, лидер пӗрлешӳ ҫак явапа пурнӑҫа кӗртсен ҫынсем хӑвӑртрах хваттерсем илме пултарӗҫ. Республика ертӳлӗхӗ ҫуртсене пурне те туса пӗтерме шантарать. Строительсем хӑйсем пултараймасан пая кӗрекенсен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд пулӑшнипе тата федераци хыснинчи нухрата явӑҫтарса туса пӗтерӗҫ ҫак объектсене. Вӗренӳ ҫулне пӗлӳ ҫуртӗнче пуҫлайман Вӑрнарти пӗрремӗш шкул ачисем ҫитес эрнерен парта хушшине ларӗҫ. Аса илтеретпӗр, подрядчик тӗплӗ юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра вӗҫлейменнипе вӗсен пӗр уйӑх ытла тӗрлӗ ҫӗрте е дистанци мелӗпе вӗренме тиврӗ. Ҫивӗч ыйту пӗрлехи тимлӗхре пулни юсав хӑвӑртлӑхне ӳстерме май панӑ. Пуҫланӑ ӗҫе пӗтерме ҫӗнӗ подряд организацине те ҫӑмӑл килмен. Унчченхи строительсем явапсӑр пулни кашни утӑмрах курӑнать. Вӗсем чылай ӗҫе ячӗшӗн ҫеҫ туни куҫкӗрет. Ҫавӑнпа та нумай япалана ҫӗнӗрен, йӗркепе килӗшӳллӗн юсаса ҫӗнетме тивнӗ. Эпир ӑшӑ ятӑмӑр, вентиляци системи, вӗри шыв, сивӗ шыв системисене ярса пӗтеретпӗр. Тупса пӗтермен ӗҫсем вӗсем виҫҫӗмӗш этажри классенче. Малтанхи подрядчик хыҫҫӑн питӗ нумай улӑштарса тумаллисем пулнӑ пирки ҫак ӗҫсем вӑраха тӑсӑлса карӗҫ. Палӑртнӑ йӗркепе подрядчик ӗҫсене юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Пӗлӳ ҫурчӗ ӗҫлеме хатӗр пулнине Роспотребнадзор ӗҫченӗсем ҫирӗплетӗҫ. Ҫӗнӗ шкулти вӗренӳ тапхӑрне ҫитес тунтикун, юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пуҫарма палӑртнӑ. Хальлӗхе вара ачасем тӗрлӗ ҫуртсенче вӗренеҫҫӗ. Кӗҫӗн классен зданийӗ пур, ҫав зданинче вӗренеҫҫӗ. Пиллӗкмӗшпе 11-мӗш классем вӗсем дистант мелӗпе кунта только консультацине ҫӳреҫҫӗ. Ӑнланман темӑсене ӑнлантараҫҫӗ учительсем. Шкул алӑкӗсене ҫӗнӗрен уҫма хатӗр пулнине правительство шайӗнчи ушкӑн та вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Строительсем юсавӑн юлашки тапхӑрне тухнине куратпӑр. Шкул ертӳҫин паянхи тӗп тӗллевӗ – ӗҫе Роспотребнадзор ыйтӑвӗсемпе килӗшӳллӗн йӗркелесси, палӑртрӗ правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Алла Салаева. Анчах юсав кунпа кӑна вӗҫленмест-ха. Ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫламалли ӗҫсем те пур. Вӗсем ачасемпе вӗрентекенсене чӑрмав кӳмӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин, Андрей Шоклев. 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансене халаллаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫ паттӑрлӑхне палӑртса асӑну медалӗ те кӑларӗҫ. Республика правительствин черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ ҫакӑн ҫинчен. Ларура Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа мӗнле мероприятисем ирттерессине сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра ҫак пулӑма халалланӑ асӑну медалӗ кӑларма палӑртаҫҫӗ. Халӗ медаль эскизне хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ларура асӑну мемориалӗ пирки те тепӗр хутчен сӑмах пуҫарчӗҫ. Аса илтеретпӗр, тӑван халӑхӑмӑрӑн вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ӗҫ паттӑрлӑхне туллин сӑнарлакан асӑну палӑкне лартассипе тимлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра меллӗ вырӑн суйламалла. Ҫавӑн пекех архитекторсемпе скульпторсен умӗнче те калӑпӑшлӑ та пӗлтерӗшлӗ тӗллевсем. Вӗсен. Конкурсра хӑйсен проекчӗсенче тылти халӑх паттӑрлӑхне сӑнарласа пама тӑрӑшмалла. Ыйтӑва тимлӗхрен вӗҫертмелле мар. Ӗҫ йӗркине сӑнасах тӑмалла, палӑртрӗ ларура республика Пуҫлӑхӗ. Коронавирус чирне пула ӗҫсӗррисен шучӗ ӳснӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр 25 000 ытла ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен 13 пинӗ пособи илет. Эрнесерен 1300 ҫынна ӗҫ тупса пама май килет. Шалусӑр юлнисене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерме федераци хыснинчен те тӗрев килет, палӑртрӗ ларура ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова. Кӑҫал вӑл 1 миллиард та 420 миллион тенкӗпе танлашать. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай ытларах. Апла пулин те юпа уйӑхӗ вӗҫлениччен пособи тӳлеме уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ ҫитмесен те пултарать. Паян федераци хыснинчен хушма пулӑшу илесси пирки калаҫнине палӑртрӗ Алена Елизарова. Услам ӗҫне аталантарассипе инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерессине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Координаци канашӗн ларӑвне республикӑри бизнесменсемпе район-хула пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Инвестици илӗртӳлӗхӗ енӗпе Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсем хушшинче пирӗн регион иртнӗ ҫул 38-мӗш вырӑна тухнӑ. 2018-мӗш ҫулта вара 11-мӗш пулнӑ. Ҫакӑ ҫурт-йӗр хӑпартма ирӗк паракан процедурӑсем тӑсӑлса кайнипе те, документсене патшалӑх экспертизи витӗр кӑларасси те вӑрах пынипе ҫыхӑннӑ. Пӗрмаях усламҫӑсен ӗҫне тӗрӗслесе тӑни те йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать. Патшалӑх енчен куҫаракан тӗревсене анлӑлатсан та аван пуласса палӑртрӗҫ усламҫӑсем. Укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ те час-часах чӑрмав кӳрет, ҫавӑнпа та налук каникулӗсем йӗркелесен аван пулӗччӗ. Кунашкал улшӑнусене 2024-мӗш ҫулчченех йышӑнса хӑварма сӗнчӗ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Михаил Ноздряков. Студентсем валли уйӑрнӑ общежитисен налукне пӗчӗклетессине те хускатрӗҫ ларура. Пӗтӗмпе налук ҫӑмӑллӑхӗсене 300 миллион тенкӗлӗх хакланӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак кунсенче Раҫҫейри халӑх ҫыравӗ иртмеллеччӗ. Анчах ҫӗршыври лару-тӑрӑва шута илсе патшалӑх шайӗнчи ӗҫе ҫитес ҫула куҫарнӑ. Ӑна хӑҫан тата еплерех ирттересси пирки Чӑваш Енри ҫырав йӗркелекен комисси ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Статистика тытӑмӗ ҫӗршывшӑн, республикӑшӑн, кашни хулапа ялшӑн тата кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑвать. Экономикӑри, халӑх пурнӑҫӗнчи пӗтӗм япалана шута илет вӑл. Ку вӑл куллен туса пыракан ӗҫ-пуҫ. Унсӑр пуҫне вунӑ ҫулта пӗрре ҫӗршывра пӗтӗм халӑх ҫырав ирттереҫҫӗ. Черетлӗ ҫырав 2021 ҫулхи ака уйӑхӗнче пулӗ. Унӑн хӑш-пӗр уйрӑмлӑхӗсемпе пире Чӑвашстат эксперчӗ паллаштарчӗ. Тӗп уйрӑмлӑхӗ ҫак ҫыравӑн ҫӗнӗ цифра технологисене усӑ курни. Ҫынсем патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗн те, кӑна ӗнтӗ вырӑсла «Единый портал государственных услуг» теҫҫӗ, ҫырава хутшӑнма пултараҫҫӗ. Электронлӑ ҫырав листисене вӗсем хӑйсем ҫинчен тата тӑванӗсем ҫинчен кӗртме пултараҫҫӗ. Интернет ҫырӑва хутшӑннисем кун пирки ҫирӗплетсе код илеҫҫӗ, ӑна ҫыравҫӑсене кӑтартмалла. Ҫыравҫӑсем планшетпа усӑ кураҫҫӗ, пӗтӗм даннӑйсене ҫавӑнта кӗртеҫҫӗ. Ҫыравҫӑсене киле кӗртесшӗн мар пулсан ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫе ятарлӑ вырӑнсенче те хутшӑнма пулать. Стационарлӑ пунктсем тӗпрен илсен патшалӑх тата муниципаллӑ пулӑшу паракан центрсенче вырнаҫӗҫ. Хальлӗхе 35 центртан 19-шӗ кӑна хатӗр ӗҫе пуҫӑнма. Ыттисенче е пӳлӗмсем ҫителӗксӗр пулни йывӑрлӑх кӑларса тӑратать, е пушӑ лаптӑксем пачах та ҫукки. Правительствӑн ҫырав ирттерессипе ӗҫлекен комиссин ларӑвӗнче районсемпе хуласен ертӳлӗхне ҫак енӗпе ӗҫлеме ыйтрӗҫ. Ҫырав ирттересси самай тӑкаклӑ. Ҫавна шута илсе Раҫҫей хыснинчен хушма укҫа парӗҫ, 19 миллион тенке яхӑн. Унпа шӑпах ҫыравҫӑсем валли ӗҫ пӳлӗмӗсем йӗркелеме, транспортпа ҫыхӑну тытма усӑ курӗҫ. Ларура тата темиҫе шут-хисеп те асӑнчӗҫ. Ҫыравҫӑсен йышӗ пурӗ 3 000 яхӑн пулӗ. Вӗсене волонтерсем те пулӑшӗҫ. Пӗр уйӑхра вӗсен 262 000 ҫуртра пурӑнакан 1 миллион та 231 000 ҫын ҫинчен хыпар пухмалла. Ҫырав хутӗнчи ыйтусем пирки калас пулсан, вунӑ ҫул каяллахипе танлаштарсан вӗсене кӑштах ҫӗнетнӗ. Калӑпӑр, урӑх ҫӗртен куҫса килнӗ ҫынсен малтан пурӑннӑ вырӑна та кӑтартмалла. Ҫырав хутӗнче ҫавӑн пекех мӗнле чӗлхесем пӗлни пирки те ыйту пур. Тӑван халӑх йышӗ тата чӑвашла калаҫакансен шучӗ кашни ҫыраврах, шел пулин те, чакса пырать. Сӑлтавӗсем, паллах, нумай. Ҫак ҫырав хучӗсене, ҫырав листисене тӑван чӗлхепе мар, вырӑсла хатӗрленӗ. Ҫакӑ сӑлтав пулма пултараймасть-ши? Пӗтӗмӗшпе илсен ыйтусем вырӑсла. Анчах та вырӑсла пӗлмен ҫынсем валли чӑвашла, тутарла тата ытти чӗлхесене те куҫарнӑ. Ҫырӑва хутшӑнакансем хӑйсен тӑван чӗлхине суйласа илсе ыйтусене хуравлама пултараҫҫӗ. Ҫынсем тепӗр чухне хӑйсем пирки хыпар-хӑнар пӗлтерме хӑраса тӑраҫҫӗ. Кун пирки вара пачах та пӑшӑрханмалла мар терӗҫ ҫырав йӗркелекенсем. Пур информацие те шанчӑклӑ сыхлаҫҫӗ, вӑл кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗре каймастех. Чӑваш Республикинче 3 000 ытла объект хуҫасӑр. Ку вара ҫырав ирттермесӗрех паллӑ. Вӗсенчен 800 яхӑн газ тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ. Кунта йӗрке тумаллах. Ҫитменнине ку вӑл хуҫасӑрлӑх ыйтӑвӗ кӑна та мар, йӗркесӗрлӗх, хӑрушлӑх кӑларма та пултарать. Олег Николаев чи малтанах ҫак объектсен инвентаризацине ирттермеллине палӑртрӗ. Вӗсенчен 90%-не шута илнӗ те ӗнтӗ. Патӑрьел, Канаш, Пӑрачкав, Елчӗк, Тӑвай, Ҫӗмӗрле районӗсенче, Улатӑрпа Шупашкар хулисенче ку ӗҫ кал-кал пырать. Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Канаш хулисенче, Ҫӗрпӳ районӗнче хуҫасӑр пурлӑхпа ӗҫлеменпе пӗрех. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкарта 403 объектран 10-шне кӑна шута илнӗ. Ҫӗмӗрлере 22-рен пӗринпе те ӗҫлемен. Палӑртмалла, хуҫасӑр объектсем ытларах Шӑмӑршӑ, Муркаш, Ҫӗрпӳ районӗсенче тупнӑ. Хуҫасӑр пурлӑхне шута илме малтан техника планне тумалла. Ӑна тума укҫа ҫитмест-мӗн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ӗҫе ырана хӑварма юраманнине палӑртрӗ. Уйрӑмах кӑвак ҫулӑмпа ҫыхӑннӑ объектсемпе тимлӗ пулмалла. Ку вӗсене вӑхӑтра юсаса коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне ҫӗнетсе тӑма май парӗ. Кӗҫнерникун Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ иртрӗ. Ларусен аслӑ пӳлӗмӗнче депутатсем кӑна. Калаҫӑва хутшӑнакан ытти ҫынсем видеокӗпер мелӗпе ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Залра мӗн пулса иртнине вара кирек кам та тӳрӗ эфирта сӑнама пултарчӗ. Депутатсен ӗҫне халӗ интернет уҫлӑхӗнче кӑтартаҫҫӗ. 44-мӗш сессире 44 депутатран 41-шӗ пулчӗ. Ҫӗнӗ саккунсемшӗн сасӑланӑ чухне ик-виҫӗ ҫын ҫукки нимех те мар паллах. Анчах ӗҫ йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмаллине Патшалӑх Канашӗн пуҫлӑхӗ Альбина Егорова ҫине-ҫинех аса илтерчӗ. Ку ытларах ларӑва кая юлса килекен депутатсене пырса тиврӗ. Черетлӗ сессире пӑхса тухнӑ ыйтусен пысӑк пайӗ халиччен йышӑннӑ саккунсене улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерес тесе республикӑна укҫа хывас текенсен тупӑшран тӳлекен налук виҫине 3% таран чакарма йышӑнчӗҫ. Инноваци проекчӗсем пурнӑҫа кӗртекенсене паракан патшалӑх пулӑшӑвӗ те ӳсмелле. Ҫак саккун проекчӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сӗннӗ. Депутатсем тишкернӗ документсем ҫавӑн пекех ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерессипе, халӑха социаллӑ пулӑшу парассипе тата ыттипе те ҫыхӑннӑ. Чи нумай калаҫтаракан ыйту вара ачасен ӳт-пӳ тата чун сывлӑхне сыхласси пулчӗ. Ҫак икӗ енӗ те ҫав тери кирлӗ. Ҫавӑнпа та общепит предприятийӗсем, кафе, бар, ресторансем, торговый предприятисем, магазинсем, эрех сутакан предприятисем. Ҫак предприятисене ӑҫта ачасем пулмалла мар, ун пирки паллӑ пӗлтерӳ пулмалла. Ҫак учрежденисене, ҫак предприятисене кӗнӗ чухне курӑнмалли вырӑнта кунта ачасен пулма юрамасть. Ачасем вӗсем пирӗн 18 ҫул тултарман ҫынсем. Ҫак вырӑнсенче ачасем пулмалла мар тени пӗлтерни пулмалла. Ҫул ҫитменнисен ҫӗрлехи кану ҫурчӗсенче, эрех-сӑра ӗҫекен вырӑнсенче ҫӳремелле марри пуриншӗн те паллӑ пек. Анчах йӗркене пӑхӑнман тӗслӗхсем сахал мар. Кӑҫал кану вырӑнӗсем пысӑк пай ӗҫлемен пулин те 29 хутчен саккуна пӑснӑ пирки хут ҫырма тивнӗ. Айӑплисене вара штраф тӳлеттернӗ. Малашне вара ача ҫулӗнчисене юраман ӗҫ-пуҫ тума чарманшӑн тата ҫирӗпрех явап тыттарӗҫ. Уйрӑм ҫынсенчен 10 000 тенкӗ шыраса илӗҫ, организацисенчен 50 000 таран. Депутатсем ҫакнашкал йышӑну турӗҫ. Сессире ҫавӑн пекех ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлекен ҫынна ҫирӗплетрӗҫ. Депутатсем иртнӗ ларура ку ӗҫе Алевтина Федоровӑна шаннине пӗлтернӗччӗ. Мускавра ҫак сӗнӗве ырланӑ. Халӗ вӑл тупа тусах ӗҫе пуҫӑнчӗ. Юлашки ҫулсенче кальян туртасси уйрӑмах ҫамрӑксен йышӗнче анлӑ сарӑлни куҫкӗрет. Ресторансемпе кафесенче тата ытти кану вырӑнӗсенче малашне табак йышне кӗмен хутӑшпа сывлама май килмӗ. Кун пирки калакан хушӑва утӑ уйӑхӗн 31-мӗшӗнчех алӑ пуснӑччӗ. Вӑл юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӑя кӗрӗ. Ун хыҫҫӑн кальяннӑйсем ӗҫлеме пултараҫҫӗ пулин те вӗсен халӑха апатпа тивӗҫтерме юрамасть. Куншӑн яваплисем час-часах йӗркене пӑсакан тӗслӗхсем тупса палӑртаҫҫӗ. Черетлӗ тӗрӗслев те ҫакнах кӑтартса пачӗ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, кальян организма пирусран ытларах сиен кӳрет. Чи малтанах нерв тытӑмне шар кӑтартать ҫак сиенлӗ хутӑш. Общество апатланӑвӗнче кальян туртма юрамасть пулин те хӑш-пӗр предприятисем ал сулаҫҫӗ кун ҫине. Тӗп хулари Калинин районӗнчи пӗр кафере те кӑнтӑрлахи вӑхӑтрах мӑкӑрлантарса ларакансем куҫ тӗлне лекрӗҫ. Коронавирус тапхӑрӗнче ку уйрӑмах хӑрушӑ япала. Халь вӗсен штраф тӳленипе танах суд умӗнче явап тытмалла пулӗ. Кунашкал тӗрӗслевсене вара кунсеренех ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Вӑл пулӑшнипе иртнӗ 7 ҫулта республикӑра 200 ытла фельдшерпа акушер пункчӗ хута янӑ. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Арланкасси ялӗнче те ҫӗнӗ сывлӑх ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Пӑла тӑрӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. И хочу передать ключ. Ҫӗнӗ Арланкасси ялӗнчи кивӗ фельдшерпа акушер пунктне 1977 ҫултах хута янӑ. Кирпӗчпе йывӑҫран купаланӑ ҫуртра шыв та пулман, чӳречерен ҫил вӗрнӗ. Ялти фельдшер темиҫе ҫул ӗнтӗ юхӑннӑ ҫуртра ӗҫленӗ. Сивӗччӗ ӗнтӗ питӗ вӑл. Ҫиллӗ ҫанталӑкра унта ҫил вылятчӗ. Урайӗнче унта тӗрӗс кун пек капронпа ҫӳреме пулман. Кӑҫатӑпа ҫӳренӗ эпир. Оборудованисем те ӗнтӗ кивӗччӗ ӗнтӗ. Кунта халь веҫех ҫӗнӗ, ҫутӑ, илемлӗ. Кунта халь кӗресессӗн ман тухас та килмест тӗрӗссипе. Галина Петровна медицина тытӑмӗнче 12-мӗш ҫул ӗҫлет. Вӑл Ҫӗнӗ Арланкасси, Кивӗ Арланкасси тата Энтепе ялӗсене пӑхса тӑрать. Виҫӗ ялта 400 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 65-шӗ ачасем. Ой, тӗлӗнсе каймалла. Ял, условинче, ял пурнӑҫӗнче ҫакӑн пек ФАП уҫӑлнинче не пӗр тасатма килнӗ. Ӗҫлеме килтӗмӗр эпир кунта. Эпир тӗлӗннӗ, пурте ялӗпе тӗлӗннӗ. Пулма пултарайман япала пек туйӑнать, юмахри пек туйӑнать. Тӗрӗссипе каласан. Ялтах фельдшерпа акушер пункчӗ пулни вырӑнти халӑхшӑн паллах питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫынсем вара кунпа кӑна ҫырлахасшӑн мар. Вӗсем ҫӗнӗ сывлӑх ҫуртне тухтӑр ярса парасса кӗтеҫҫӗ. Елчӗк больницинче графика килӗшӳллӗн каждый фельдшерпа акушер пунктне тухса ҫӳреҫҫӗ узкий специалистсем. Ну, ӗнтӗ вот каждый кун килеҫ тенине пӗлтермест вӑл. Графика кӗрет унта 7 врачебная амбулатори и 25 фельдшерпа акушер пункчӗ. Районта вӗсем пурте пур. Ҫемье тухтӑрӗ вара кунта час-часах килсе ҫӳрӗ. Сывлӑх сыхлавӗнчи нормативпа килӗшӳллӗн кашни терапевт 1900 ҫынна пӑхса тӑмалла. Арланкасси тӑрӑхӗнче пурӑнакансен йышне шута илсен ҫӗнӗ центрта тухтӑр эрнере пӗрре пулмалла. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Канашпа Пӑрачкав районӗсенче тата 4 фельдшерпа акушер пункчӗ хута каймалла. Ҫӗнӗ сыватмӑшсем Шупашкарта та уҫӑлаҫҫӗ. Эрнекун тӗп хулари Бичурин урамӗнчи поликлиника ҫӗнӗрен халӑха йышӑнма пуҫларӗ. Вӑл Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин уйрӑмӗ шутланать. Кӑнтӑр тата Алькеш поселокӗсенче пурӑнакансем малашне ҫӗнелнӗ сыватмӑшра сипленӗҫ. Кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Ҫынсене хӑтлӑ та илемлӗ пӳлӗмсенче йышӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Поликлиникӑра ҫавӑн пекех васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ пӳлӗмӗ ӗҫлет. Сусӑр ҫынсене те тимлӗх уйӑрнӑ, ятарлӑ пандуссем вырнаҫтарнӑ. Тухтӑрсем тулли кӑмӑлпа ӗҫе пуҫӑннӑ. Паянхи куна эпир ӗнтӗ ҫулталӑк хушши кӗтрӗмӗр. Питӗ савӑнатпӑр уншӑн. Ҫак центр профессиональной патологии малтан пирӗн кабинетсем кӑначчӗ. Унта, кунта ҫапларахчӗ. Халь кунта ҫакӑнта пире уйрӑм туса панӑшӑн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ те хутшӑнчӗ. Кунти ӗҫсене пысӑка хурса хакларӗ. Чи пӗлтерӗшли вара кунта паха специалистсем вӑй хураҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Поликлиникӑра пӗчӗккисене те меллӗ пулӗ. Сывӑ тата чирлӗ ачасене уйрӑм вӑхӑтра расна пӳлӗмсенче йышӑнӗҫ. Ҫакӑ чирлекенсен шутне чакарма май парӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Инесса Потапова, Андрей Шоклев. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисем юлашки вӑхӑтра нумайланса пынӑ май юбилей ҫуралнӑ кун таврашне халӑх апатланӑвӗн вырӑнӗсенче ирттерме май килмӗ. Кафепе ресторан столовӑйсен ӗҫне чарса лартмаҫҫӗ, анчах та вӗсен ӗҫ кунӗ 23 сехетчен кӑна пулӗ. Кун пирки эрнекун кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унтан Татьяна Раевская корреспондент хыпарлать. Раҫҫейре иртнӗ талӑкра 15 150 ҫыннӑн кӑшӑллӑ вирус пуррине ҫирӗплетнӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче кунашкалли халиччен пулман. Чӑваш Енре юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗ тӗлне коронавирус ҫаклатнисен йышӗ 9105 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен 38-шӗне ку амака иртнӗ талӑкра тупса палӑртнӑ. Уйрӑмах 46, 65 ҫулсенчи ҫынсем аптӑраҫҫӗ. 7640 ҫын, ку вӑл чирлисен 84% сывалнӑ. 111 ҫын вара пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Паян сыватмӑшсенче 1364 ҫын сипленет. Кӑшӑллӑ вируслисем валли хатӗрленӗ койка вырӑнсен шутне ӳстерсех пыраҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Нурӑсри психоневрологи интернатӗнче 40 ытла ҫынна чир ернӗ. Учреждение карантина хупнӑ, дезинфекци ӗҫӗсем туса ирттернӗ. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем чылай ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ кунта. Республикӑра пневмонипе, гриппа тата ОРВИпе аптӑракансен шучӗ те ӳснӗ. Вӑл шутра ачасем те пур. Мобильлӗ ушкӑнсем пирки те ларура чарӑнса тӑчӗҫ. Районсемпе хуласенче 150 ушкӑн рейдсене тухнӑ. Хӑш-пӗр вырӑнсенче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем час-часах палӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗрӗслевсене ҫирӗплетмеллине палӑртрӗҫ ларура. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Кӗрхи сивӗ кунсем хуҫаланма пуҫласан чир-чӗр авӑрне ҫакланас хӑрушлӑх питӗ ӳсет. Ҫавна май медицина пулӑшӑвӗ ыйтакан та йышланать. Тӗп хулари васкавлӑ пулӑшу больници грипп тапхӑрӗнче тулли вӑйпа ӗҫлеме хатӗр. Грипп, ОРВИ тата кӑшӑл чирӗ шала кайсан сывлӑх самай хавшама пултарать. Сыватмӑшсенче тивӗҫлӗ пулӑшу парас тесен ҫителӗклӗ майсем, паха специалистсем пулмалла. Васкавлӑ пулӑшу больници ку тапхӑра тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ҫуркунне кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра ку чирпе кӗрешме те опыт пухнӑ. Сыватмӑшра хӳтӗлев хатӗрӗсем, кирлӗ эмелсем ҫителӗклӗ, палӑртать больницӑн тӗп тухтӑрӗ Ильдар Абызов. Ҫавӑн пекех ковид чирне ҫаклатнисене йышӑнма Ҫурҫӗр клиники пулнӑ корпусра 542 койка вырӑн уйӑрнӑ. Ӳпкене сывлаттармалли 88 хатӗр туяннӑ. Реанимаци кравачӗсем, организм мӗнле ӗҫленине сӑнаса тӑмалли мониторсем те чирпе кӗрешме пулӑшӗҫ, палӑртать Ильдар Абызов. Шупашкарти иккӗмӗш сыватмӑша та каялла ковид ернисене сиплеме куҫараҫҫӗ. Ҫак чирпе кӗрешме унта тепӗр 135 койка вырӑнӗ хатӗрленӗ. Сывлӑх сыхлавӗ, Роспотребнадзор, прокуратура тата ытти тытӑм ӗҫченӗсем ҫавӑн пекех ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тӗрӗслеҫҫӗ. Мобильлӗ ушкӑнсем хулари суту-илӳ центрӗсем тӑрӑх ҫӳрерӗҫ. Суту-илӳре ӗҫлекенсен кун йӗрки кӑшӑллӑ чир алхасма пуҫланӑранпа самай йывӑрланчӗ. Хӑйсен те, туянакансен те маскӑпа ҫӳремелле. Вӗсене тӑхӑнма сӗнекен ятарлӑ сасӑ хыпарлавӗ ӗҫлет. Лавккана ҫӳрекенсен черетре тӑма юрамасть. Пӗр-пӗрин хушшинче пӗр метр ҫурӑ пулмалла. Урайӗнче социаллӑ дистанцие палӑртакан йӗрсем тумалла. Кашни икӗ сехетрен вируссене пӗтерекен шӗвекпе алӑсене ҫумалла. Кӗлетке температурине виҫмелле, перчетке тӑхӑнмалла. Кашни тӑватӑ сехетрен алӑк тыткисене, карҫинккасене, касса аппарачӗсене, терминалсене ятарлӑ шӗвекпе тасатмалла. Паллах, ҫынсем маска уссине шанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ ҫак хатӗре ячӗшӗн кӑна сумкӑра чиксе ҫӳремест, чӑнах та тӑхӑнать. Эп ҫӳреп маскӑпа. Питӗ япӑх чирӗ халь коронавирус, ҫавӑнпа эп маскӑпа ҫӳреп. Мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслеве тухасса, суту-илӳ центрне ҫитессе те пӗлнӗ кунта ӗҫлекенсем, те пӗлмен, калама йывӑр. Анчах та кӑлтӑксем ҫукпа пӗрехчӗ. Эппин, ҫынсем чӑнах та хӑйсен яваплӑхне туйса ӗҫлеҫҫӗ. Тавар туянма ҫӳрекенсем те сыхлӑх пирки манса кайман. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулать, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Иртнӗ эрнере Тутарстанри Пӑва районӗнче кайӑк-кӗшӗк грипӗ тупса палӑртнӑ. Кӳршӗсен ветеринари служби пӗлтернӗ тӑрӑх, чир-чӗр кӑвакал чӗпписенчен ернӗ-мӗн. Вӗсене Чӑваш Республикинчи Патӑрьел районӗнчи усламҫӑран туяннӑ. Республикӑри патшалӑх ветеринари службипе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те фермер хуҫалӑхне ҫитсе килчӗ. Тишкерӳ усламҫӑн кайӑк-кӗшӗкӗ сывӑ пулнине палӑртрӗ. Тутар Сӑкӑтӗнче фермер шӑпах ҫав ялтан кайӑк-кӗшӗк аптрани е вилни пулман. Паянхи кун Чӑваш Республикинче кайӑк-кӗшӗк грипне тупса палӑртман. Ҫак чире республикӑна кӗртес мар тесе тата сарӑлма парас мар тесе ветеринари специалисчӗсем, ҫав шутра Россельхознадзор специалисчӗсем ятарлӑ планпа тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Август» фирмӑн тӗп директорӗпе Александр Усковпа тата унӑн филиалӗн Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗн директорӗпе Владимир Свешниковпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Александр Усков ӳсентӑран имҫамламалли тӗрлӗ хими препарачӗсен шутне те, тавар калӑпӑшне те куллен ӳстерсе пынине палӑртрӗ. Вӗсене паян Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те аван сутаҫҫӗ. Пӗрлешӳ ытларах ял хуҫалӑхӗ валли тӗрлӗ хутӑш кӑларать. Халӗ унӑн завочӗсем Мускав ҫывӑхӗнче тата Вӑрнарта вырнаҫнӑ. Малашне ку енӗпе мӗн пур тавара Чӑваш Енре кӑларас тӗллевлӗ. Эппин, пирӗн тӑрӑхри производство калӑпӑшӗ тата та ӳсмелле. Олег Николаев Раҫҫей почти пӗрлешӗвӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи ертӳҫипе Александр Вакуленкопа та тӗл пулчӗ. Почтӑн республикӑри филиалӗн ӗҫне-хӗлне сӳтсе явнӑ ҫӗре ҫавӑн пекех регионти уйрӑмӑн пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене туса пыракан Максим Ладилов та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей почти хаҫат-журнал ҫыру салатакан тӗп тытӑм шутланать. Почта пулӑшӑвӗпе кулленех пин-пин ҫын усӑ курать. Почта уйрӑмӗсем тивӗҫтерекен пулӑшу та ҫулран ҫул ӳссе пырать. Ӗҫлӗ ларура ҫак тытӑма малалла аталантарма ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курас ыйтусене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Малашне Раҫҫей почтин регионти филиалне Максим Ладилов ертсе пырӗ. Вӑл ку тытӑмра чылай ҫул вӑй хунӑ республикӑри почта уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗн тивӗҫӗсене 15 ҫула яхӑн пурнӑҫласа пынӑ. Чӑваш Республикин ҫӗнӗ прокурорӗ Андрей Фомин Чӑваш Енри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Прокурор телерадиоканалсен, хаҫатсен пӗлтерӗшлӗ пысӑк пулнине палӑртрӗ. Саккунлӑха тӗрӗслекенсемпе халӑха хыпарлакансем пӗр-пӗрне пулӑшса пымалла. Прокуратура тӑвакан ӗҫсем пирки наци телерадиокомпанийӗ тӑтӑшах пӗлтерсе тӑрать. Пирӗн телеканал ку тӗлӗшпе ятарлӑ кӑларӑм та хатӗрлет. Андрей Фомин прокуратура патшалӑхӑн ҫирӗп тытӑмӗ пулсан та халӑхшӑн яланах уҫӑ пулнине каларӗ. Аслӑ шкулсенчен вӗренсе тухакансене малашне ӗҫ тупма ҫӑмӑлрах пулмалла. Ку енӗпе вӗсене Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министерстви пулӑшса пырӗ. 2020-мӗш ҫулта аслӑ шкул пӗтерекенсене ӗҫе вырнаҫма патшалӑх пулӑшмалла. Ку Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗ. Чӑваш Ен ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви республикӑри аслӑ шкулсемпе килӗшӳсем алӑ пуснӑ. Ку йышра Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, Шупашкарти коопераци институчӗ. Вӗсемпе кашнинпе ик енлӗ килӗшӳ ҫырнӑ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма ӗҫпе тивӗҫтерекен центра ҫитмелле. Кӑҫал вӗренсе тухакансем ҫак тӗревпе анлӑ усӑ курма пултарӗҫ. Ҫакна та палӑртмалла, енчен те вӗренсе тухнӑ профессипе ӗҫ пулмасан центр урлӑ кирлӗ хушма пӗлӳ илме пулать. Цифра экономики валли ҫӗнӗ кадрсем. Ку вӑл федераци шайӗнчи проект. Вӑл пулӑшнипе Раҫҫейри 48 регионта цифра сертификачӗсемпе ӗҫлеме пултарӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те пур. Проекта хутшӑнас тесен цифра лапамне кӗрсе регистрациленмелле, паспорт, диплом кописене кӗртмелле. Унтан вӗрентӳ программине суйламалла. Цифра сертификачӗпе 18 ҫултан пуҫласа тивӗҫлӗ канӑва тухса ӗлкӗрейменнисем усӑ курма пултарӗҫ. Ҫак сертификатпа 22 енлӗ хушма пӗлӳ илме пулать. Тӗслӗхрен, компьютер программи ҫырасси, виҫӗ виҫеллӗ модельсем тӑвасси, киберхӑрушсӑрлӑх тата ытти те. Хушма пӗлӳ паракан аслӑ шкулсем пӗтӗм Раҫҫейӗпех вырнаҫнӑ. Чӑваш Енрисене те цифра лапамне кӗртнӗ. Хушма пӗлӳ илес кӑмӑллисене регистраци иртнӗ хыҫҫӑн чӳк уйӑхӗнче куҫӑмсӑр майпа вебинар, онлайн-лекци, тест мелӗпе вӗрентсе пырӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 75 ҫул ҫитрӗ. Хаяр вӑрҫӑ, паллах, кашни ҫемьенех пырса тивнӗ. Вӑрнар районӗнчи Ҫарӑклӑ поселокӗнчи пӗртӑван Зайцевсем вӑрҫа пиллӗкӗн хутшӑннӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ пӗр танкра тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Пӗртӑван Зайцевсем пурте танкистсем пулнӑ. Асли Анатолий танк ротине ертсе пынӑ. Ыттисем тӑваттӑшӗ пӗр экипажра тӑшман эшкерне аркатнӑ. Всеволод командир, Валентин механик-водитель, Леонид тӗллекен, Георгий радист-пулеметчик пулнӑ. Пӗртӑвансем пӗрле ӳкернӗ сӑнӳкерчӗксем нумай мар. Георгий ывӑлӗ Юрий кашнине тимлӗн упранине калать. Уйрӑмах ашшӗпе амӑшӗн сӑнӳкерчӗкне. Атте вӑрҫӑ пирки нумай каласа паратчӗ, аса илет Юрий. Ман атте Зайцев Георгий Васильевич вот хӑйсен расположенинче это тӑнӑ вӑхӑтра ҫанта нимӗҫ это лазутчикӗсем кӗрсе кайнӑ и танксем ҫине фугасный минӑсем хунӑ. Вара ҫавсемпе вӗсем это, кам мӗнле, кам ремень прашкипе, кам мӗнпе и ҫавсемпе ҫапӑҫнӑ вӗсем, рукопашный схваткӑпа пулнӑ. Пӗр тӑвансен паттӑрлӑхӗ пирки хаҫатсенче те нумай ҫырнӑ. Вӗсем пирки кӗнеке те хайланӑ. Вӑрҫӑран пиллӗккӗшӗ те таврӑннӑ. Ҫемье архивне Юрий пуянлатса пыма тӑрӑшать. Хаҫатра ҫырнӑ статьясем, документсем, сӑнӳкерчӗксем йӑлтах типтерлӗ ҫемье архивӗнче упранаҫҫӗ. Ҫитес ӑрусене мӑн аслашшӗ, кукашшӗн паттӑрлӑхӗ пирки каласа параҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Ен тӗп хулинче 40-мӗш шкулта виҫҫӗмӗш ҫул Пӗркӗт шырав отрячӗ ӗҫлет. Вӑл 34 вӗренекене пӗрлештерет. Пӗркӗт ҫамрӑк пулин те ҫитӗнӗвӗсем сахал мар унӑн. Иртнӗ эрнере кӑна ҫамрӑк шыравҫӑсем Челябинск облаҫӗнчи ӑмӑртусенчен иккӗмӗш вырӑнпа таврӑнчӗҫ. Павел Коновалов 10-мӗш класра вӗренет. Шырав отрядне никӗсленнӗренпех ҫӳрет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗ ӑна ачаранах кӑсӑклантарать. Эпӗ Беркут шырав отрядне иккӗмӗш ҫул ҫӳретӗп. Хаяр ҫапӑҫусем пулнӑ вырӑнта салтаксен кӗлеткисене тупни маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Сӑмахран, кӑҫал ҫулла эпир Калуш облаҫӗнче экспедицинче пултӑмӑр. Вӑрҫӑра пуҫне хунӑ паттӑрсен ячӗсене тупса палӑртрӑмӑр. Экспедицисенче вӗренни, вӑрҫӑ историне пӗлни пурте ӑмӑртура кирлӗ пулнӑ. Кунта 10 ытла тӗрлӗ тупӑшу пулнӑ. Шырав отрячӗпе паллаштарни, шырав викторини, шыравпа вӑрҫӑ сукмакӗ, пӗр экспонат музейӗ, эксгумаци ӗҫӗсене йӗркелесси тата ытти те. Пӗр экспонат музейӗ конкурсра, сӑмахран, Нелля Кириллова пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Карапаш ялӗнче тупнӑ пуртӑ пирки каласа кӑтартнӑ. Нелля ку пуртта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине чавнӑ чухне усӑ курнине калать. Пӗркӗт шырав отрячӗ ӑмӑртусене иккӗмӗш хут хутшӑнать. Пӗлтӗр вӗсем тӑваттӑмӗш пулнӑ. Кӑҫал пӗлтӗрхи йӑнӑшсене шута илсе ҫӳлерех хӑпарнӑ. Конкурса ҫӗнтерме ҫӑмӑл пулмарӗ. Ытти те шырав ушкӑнсем те лайӑх хатӗрленӗ. Пире пӗрремӗш вырӑн илме пӗр-икӗ балл ҫитмерӗ. Тепӗр ҫула эпир ҫӗнтерӳпе килме тӑрӑшатпӑр. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ ирттерчӗ. Географи анлӑшӗ питӗ пысӑк. Унта Аслӑ Британи, Украина, Беларусь, Молдова тата ытти ҫӗршывсем те хутшӑнчӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Регина Кубайкина та пулчӗ. Чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ, патшалӑх тытӑмне йӗркелени, малашнехи аталанӑвӗ тӗпчевҫӗсен ӑслӑлӑхри ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен калаҫрӗҫ ҫак конференцире. Республика, Раҫҫей шайӗнчи тӗрлӗ проектсене, конкурссем пурнӑҫланаҫҫӗ. Паянхи тӗл пулӑва та чӑвашсен Мускаври элчисем килсе ҫитрӗҫ. Патшалӑх Думин депутачӗсем Анатолий Аксаков, Игорь Муляков, Николай Малов. Чӑваш юнӗ вӗсене ҫӗршыв шайӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлеме хавхалантарнине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Алла Салаева премьер-министр тӗпчевҫӗсене пула хула, тӑван, халӑх историйӗпе тӗплӗнрех паллашма май килнине палӑртрӗ. Ку енӗпе тӑрӑшса ӗҫленӗ ӑсчахсене тӗрлӗ сумлӑ наградӑпа чысларӗҫ. Чӑваш автономи йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ конференци пӗтӗм тӗнчери йӑхташӑмӑрсене пуҫтарчӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Пӗр тӗвве пухакан мероприятисем тата та кирлӗ тесе шутлаҫҫӗ ӑна пуҫаракансем. Пирӗн тепӗр ҫул 2021 ҫулта апрель уйӑхӗнче черетлӗ халӑх перепиҫӗ иртет, пӗтӗм ҫӗршыври пӗтӗм халӑха ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш халӑхӗ те ҫырӑнать. Ҫавна пула ӗнтӗ пирӗн кун пирки те калаҫу пулчӗ. Ман шутпа, ҫакӑн пек мероприятисем ирттерни, ҫакӑн пек чӑваш автономине анлӑ республикӑра кӑна мар, Мускавра та, ытти регионсенче те, интернет майӗпе те, ытти каналсемпе усӑ курса та анлӑ ирттерни вӑл чӑваш тытӑмлӑхне, чӑваш туйӑмне тата та малалла аталантарма пулӑшать. Шел пулин те ӗнтӗ, эпир паян пурӑнакан республика пирӗн чӑвашсене пурне те хӑйӗн чиккине ытамласа илеймест, илеймен темелле пуль ӗнтӗ. Анчах та пирӗн паянхи тӗп тӗллев вӑл хамӑрӑн ҫак пуянлӑха Чӑваш Республикине темле пулсассӑн та паянхи кӑткӑс лару-тӑрура сыхласа хӑварасси. Пирӗн халь Чӑваш наци телекурав компанийӗ пур, ӑна пирӗн сыхласа хӑвармалла. Хальхи шайра аталантармалла паллах тата вӑйлӑрах. Кунсӑр пуҫне пирӗн Хыпар издательство ҫурчӗ пур. Вӑл пӗтӗм республика шайӗнчи чӑваш кӑларӑмӗсене кӑларса тӑрать. Чи кирли паллах ӗнтӗ Чӑваш Республикинчи шкулсенче чӑваш чӗлхине хальхинчен те маларах аталантармалла, ытларах аталантармалла. Сехетсене нумайлатмалла. Ман основном тема чӑваш культури, унӑн тумӗ, йӑли-йӗркисем. Вот 19-мӗш, 20-мӗш ӗмӗрсенче вӗсем мӗнле аталанса пынӑ, мӗнле улшӑнса пынӑ, вырӑнти халӑхсенчен мӗнле ҫӗнӗлӗхсем хӑйсем туртса илнӗ. Пурте халь шурӑ кӗпесемпе тухаҫҫӗ те, вара паллама питӗ хӗн. Хӑшӗсем Самар енчен килнӗ, хӑшӗсем Тутар енчен килнӗ, ҫавӑнпа иккӗленсе каятӑн. Самарти тӗпчевҫӗсем чӑвашсен тӗн тӗшмӗшӗпе ҫыхӑннӑ пулӑмсемпе паллашма республикӑри тӗрлӗ кӗтесне те ҫитме ӗлкӗрнӗ. Урмарский районта та пӗр кун хушши ӗҫлекелесе ӗлкӗртӗмӗр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пуҫламӑшӗ темелле проектӑн вӑл пӗрремӗш ҫул кӑна. Малашне тата ик ҫул хушшинче ӗнтӗ ытти ҫӗртре пурӑнакан чӑвашсен хальхи тӗн енӗпе мӗнле улшӑнусем пулса иртни пирки ӗнтӗ пӗр тӗпчесшӗн. Конференци 4 секципе ӗҫлерӗ. Паллах, сӳтсе явмалли тӗпчевҫӗсем нумай. Вӗсен ӗҫӗсемпе кӗҫех ҫӗнӗ кӗнекесенчен паллашма май пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Чӑваш Ен историне упраса хӑварса ӑна ҫитӗнекен ӑрӑва та ҫитермелле. Ҫак тӗллевпе 85 ҫул Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗ пурнӑҫа кӗртсе пырать. Сумлӑ ҫавра ҫула халалласа унта пысӑк тӗлпулу ирттерчӗҫ. Анатолий Выйкин архивра 25 ҫул ӗҫленӗ. Чӑн-чӑн историе пӗлме архиври хутсем пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Профессиллӗ историк пулнӑ май чылай ыйту хуравне архивра тупнине калать Анатолий Васильевич. Архив вӑл пирӗн пурнӑҫ. Пирӗн пурнӑҫ, иртнӗ пурнӑҫа унта ҫырса хӑварнӑ, унта фотодокументсем ҫинче юлнӑ. Вӑл пурнӑҫ пире малашне мӗнле пурӑнмаллине вӗрентсе пымалла. Архиври кашни хутра ҫын пурнӑҫӗ. Вӗсене тӗпчесе тӗрлӗ пӗрлешӳпе юхӑмсен кун-ҫулне йӗрлеме пулать. Ҫулсем иртнӗҫемӗн архив пӗлтерӗшӗ чакмасть, ӳссе кӑна пырать. Пирӗн архивра ӗҫлекенсем питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем документсене электронла вида куҫараҫҫӗ. Ҫавна пула документсемпе нумай ҫынсем паллашма пултараҫҫӗ. Ҫавӑншӑн эп архив ӗҫченӗсене тав сӑмах каласшӑн. Электронлӑ меле куҫарнӑ хутсемпе интернет уҫлӑхӗнче виртуаллӑ куравсем йӗркелеҫҫӗ, электронлӑ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем Чӑваш Ен хисеплӗ те чыслӑ ҫыннисем ҫӗршыври паллӑ пулӑмсем пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Вӗсемпе килтен тухмасӑрах архив сайтӗнче курса паллашма пулать. Архивра паллӑ ҫынсен. пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ фондсем те пур. Хальлӗхе вӗсем 70 ытла. Сӑмахран, Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗн Илья Прокопьевӑн, тӗнчери 3-мӗш космонавтӑн Андриян Николаевӑн тата ыттисен те. Мухтавпа астӑвӑм ҫулталӑкӗнче архив тата тепӗр акци пуҫарнӑ. Вӑл «Халӑх астӑвӑмӗ. Ҫӗнтерӗве упрар» ятлӑ. Ҫак акцине пула эпир вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫынсен докуменчӗсене архива упрама илетпӗр. Ҫак акцире пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич хутшӑнчӗ. Вӑл вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫынсен аса илӗвӗсене пирӗн архива упрама пачӗ. Архив управӑшӗн 85 проценчӗ тулнӑ. Республика ертӳлӗхӗ пулӑшнипе унӑн лаптӑкне ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Ҫитес ҫул кунта тепӗр управӑш тума пуҫламалла. Чӑваш литературин классикӗн Федор Павловӑн «Ялта драми» Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 16-мӗш сезон пырать пулин те куракан юратса пӑхать ӑна. Унта чӑвашсен йӑли-йӗркине туллин ҫутатнӑ. Черетлӗ ҫӗрте виҫҫӗмӗш сезона та чӑвашсен тӗп театрӗ ҫак спектакльпе пуҫларӗ. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса куракансен йышне ҫурри таран чакарнӑ. Артистсемпе кашниех куҫа-куҫӑн тӗл пуласшӑн. Сцена ӑстисем те, куракансем те пӗр-пӗрне тахҫанах тунсӑхласа ҫитнӗ. Спектакль умӗн савӑнӑҫлӑ самантсем пулса иртрӗҫ, сумлӑ артистсене чысларӗҫ. Раҫҫей халӑх артистне 20 ҫул Академи драма театрне ертсе пынӑ Николай Григорьева Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медаль пачӗҫ. Кӑҫал культура институтне пӗтерсе пӗрремӗш хут аслӑ сцена ҫине тухакан ҫамрӑксене вара ӑнӑҫу сунчӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ вара ҫӗнӗ сезона фестивальпе пуҫлать. Шӑматкун тӗнче шайӗнчи уяв 24-мӗш балет фестивалӗ. Кӑҫалхипе 24-мӗш хут иртекен балет фестивалӗ «Хуркайӑк ҫулӗ» балетпа уҫӑлӗ. Чӑваш юмахӗсене тӗпе хурса ҫырнӑ наци кӗввипе усӑ курнӑ икӗ пайлӑ постановкӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе кӑларма май килнӗ сцена ҫине. Кӗввине ҫыраканӗ Александр Галкин композитор. Юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче фестиваль программине малалла «Дон Кихот» тӑсӗ. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чулхулари оперӑпа балет театрӗ «Корсар» балетпа килсе ҫитӗ. Фестиваль юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче яланхилле гала-концертпа вӗҫленӗ. Сцена ҫине Мускаври Кремль балетӗнчи, Питӗр хулинчи тата Бурят Республикинчи ӑстасем хутшӑнӗҫ. Чӑваш юрри-ташши Питӗр хулинче янӑрарӗ. «Доброе видение» фестивальте Шупашкарти Ҫавал ушкӑн тата Питӗрти наципе культура автономийӗ ҫумӗнчи «Юрату» ансамбль хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Валентина Терешкова тата Иосиф Кобзон пуҫарӑвӗпе иртекен халӑх юррин уявӗ Раҫҫейре палӑрма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Тӗрлӗ регионтан тата ҫӗршывран килекен артистсем пиллӗкмӗш ҫул хӑйсен халӑхӗн пултарулӑхӗпе тата йӑли-йӗркипе паллаштараҫҫӗ. Фестивале уҫнӑ май унӑн пӗлтерӗшӗ халӑх юррине сарасси ҫеҫ мар терӗҫ. Вӑл ҫынсене пӗрлештерме, пӗр-пӗрне ӑнланма тата туслӑ пурӑнма пулӑшать. Ку вара паян ҫав тери паха. Коронавирус чирне пула чылай вӑхӑт уявсем пулман. Концертсемшӗн тунсӑхласа ҫитнӗ артистсем сцена ҫине хавхаланупа тухрӗҫ. Куракансем вара ӑна Добровидение сайтӗнче иртекен трансляци урлӑ сӑнама пултарчӗҫ. Фестиваль Питӗрти этнографи музейӗнче иртет. Кунта ӑна валли вӑхӑтлӑх сцена ӑсталанӑ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри тӗрлӗ халӑх историне халалланӑ залсенче те концертсем пулчӗҫ. Чӑваш халӑхӗн залӗнче «Юрату» ансамбль юрларӗ. Вӗсене Ҫавалти ӗҫтешӗсем хавхалантарчӗҫ. Чир-чӗрпе кӗрешме эмел кӑна мар, ӳнер ӑсталӑхӗ те пулӑшать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫулсеренех иртекен Арт-стрит фестивалӗн кӑҫалхи тӗп шухӑшӗ – кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес ӗҫе витӗм кӳресси. Унта хутшӑннӑ ҫамрӑк ӳнерҫӗсем тӑрӑшнипе республикӑри клиника сыватмӑшӗн ҫурчӗ хӑйне евӗрлӗ арт-объект пулса тӑчӗ. Паянхи лару-тӑру ӳнерҫӗсене те канӑҫ памасть. Кашни хӑй пӗлнӗ тата пултарнӑ пек пулӑшать кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсене. 5 метр сарлакӑш тата 7 метр ҫӳллӗш ӳкерчӗке сыватмӑш ҫурчӗ ҫине тума шутлани ахальтен мар. Иртен-ҫӳрене сыхлӑх пирки аса илтернипе пӗрлех вӑл тухтӑрсен кӑмӑлне ҫӗклеме, йывӑр ӗҫре шанӑҫ пама пулӑшмалла. Ку. картинӑн, ку ҫак фестивалӗн пӗрмӗш тӗллевӗ ҫак паянхи кун пирӗн ҫӗршывра пулса иртекен ҫакӑн пек, ну, лайӑх мар ситуаци тепӗр эпир мӗнле ҫӗнтеретпӗр, искусство енӗпе те эпир ҫак пирӗн пандемине ҫӗнтерес тесе тӑрӑшатпӑр, ҫамрӑксене кӑтартатпӑр, что пурнӑҫ малалла пырать, тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Арт-стрит фестивале ҫамрӑк ӳнерҫӗсене хавхалантарма пуҫарнӑ. Атӑлҫири ӳнер ӑмӑртуне Чӑваш Ен пӗрремӗш хут хутшӑннӑ. Тӳресем 20 ӗҫрен пӗрне суйласа илнӗ. Олеся Волкова эскиза ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Шӑпах ҫак ӳкерчӗк илемлетет те республикӑри клиника сыватмӑшӗн ҫуртне. Проект шухӑшӗ пӗр ҫыннӑн пулнӑ пулин те ӑна пӗччен пурнӑҫа кӗртме йывӑр. Ҫамрӑк художнике тантӑшӗсем хаваспах пулӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи аслӑ юлташӗсен сӗнӳ-канашӗ те питӗ вырӑнлӑ пулнӑ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсен ӗҫӗпе халӗ кашниех киленме пултарать. Анчах пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ ҫакӑнпа вӗҫленмест-ха. Хатӗр картинӑна видео ӳкерсе Атӑлҫи тӗп хулине Чулхулана ярса пачӗҫ. Унти аслӑ тӳресем 14 регионти ҫамрӑксен ӑсталӑхне хаклӗҫ. Чӑваш Енре туристсене илӗртмелли паллӑ вырӑн чылай. Вӗсенчен пӗри Куславкка хулинче вырнаҫнӑ Николай Лобачевский математикӑн кил-музейӗ. Халӗ унта юсав пырать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пурпӗрех музей пӳлӗмӗсене кӗрсе тухрӗ. Строительсене кӑштах чӑрмантартӑмӑр пуль те, анчах тӗлӗнмелле экспонатсемпе сире паллаштарас терӗмӗр. Тӗнчипех паллӑ математик Николай Лобачевский Чӑваш Ене пӗрремӗш хут килсенех килӗштернӗ теҫҫӗ. Вӑл чылай ҫул Атӑл ҫыранӗн хӗрринче пурӑнма ӗмӗтленнӗ. 1848 ҫулта хӑй тӑрӑшнипех шухӑшне пурнӑҫа кӗртет. Куславккара пысӑк ҫурт ҫӗклесе лартать. Ҫу кунӗсенче унта ҫемйипех пурӑнать. 1994 ҫулта паллӑ математик кунланӑ ҫуртран музей тунӑ. Кунта унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан икӗ залпа ӗҫ пӳлӗмӗ йӗркеленӗ. Унтанпа чӗрӗк ӗмӗр иртнӗ. Ҫуртра юсав пӗрре те пулман. Кӑҫал вара Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫсен шутне музей юсавне те кӗртнӗ. Ӑна пурнӑҫлама ҫӗршывпа регион хыснисенчен 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Проектӑн пӗтӗмӗшле хакӗ 15 миллион тенкӗпе танлашать. Куракансене математика анлӑшне ҫӗнӗ виҫепе хаклама май паракан ҫӗнӗ интерактивлӑ зал кӗтӗ. Юсав ӗҫӗсене икӗ тапхӑрпа йӗркеленӗ. Хальлӗхе ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, шыв пӑрӑхӗсене хывнӑ, хутса ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетнӗ. Ҫӗнӗ паркет урай сараҫҫӗ, пӳлӗмӗсене хӑтлӑлатаҫҫӗ. Ҫитес ҫул валли палӑртни те чылай. Алӑксемпе кантӑксене улӑштармалла, ҫурта тул енчен ҫӗнетмелле, сада та тирпейлемелле. Вӑхӑт тата укҫа. Ҫакӑн пек ятпа Чӑваш наци музейӗнче ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Раҫҫей Банкӗн 160 ҫулхи юбилейне халалланӑ. Авалхи кӗмӗл вак укҫаран пуҫласа паянхи хут тата банк карттисем таранах кӑтартса панӑ кунта. Курава килекенсем Хаяр Иванпа Алексей Романов патша революци тата граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнчи укҫапа паллашма та, патшалӑх панӑ кивҫен билетсене те курма пултараҫҫӗ кунта. Мӗншӗн ӗлӗк-авал ҫынсем укҫа вырӑнне маркӑсемпе усӑ курнӑ? Исаак Ньютон укҫа ҫапнӑ ҫӗре хутшӑннӑ-и? Пӗтӗмӗшле илсен, 16-мӗш ӗмӗр ҫурринчен пуҫласа паянхи кунчченхи укҫа-тенкӗн кун-ҫулне тӗпӗ-йӗрпе каласа кӑтартнӑ куравра. Унсӑр пуҫне эрнере икӗ хутчен банк ӗҫченӗсем ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Ун вӑхӑтӗнче суя укҫасене тупса палӑртма та, ҫӗтӗлнӗ е сиенленнӗ укҫасемпе мӗн тумаллине те специалистсем каласа парӗҫ. Юбилей тӗлне хатӗрленӗ Раҫҫей банкӗ ҫинчен 160 факт ятлӑ онлайн-проектпа та паллашма пулать кунта. Кураври кашни экспонат ҫинче ятарлӑ код ӳкернӗ. Вӑл пулӑшнипе интернет уҫлӑхне кӗрсе банк ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен те, ытти кӑсӑклӑ самантсем пирки те вуласа пӗлме май пур. Чир-чӗр тапхӑрӗ пурнӑҫӑн чылай тытӑмне улшӑнусем кӗртме хистерӗ. Спортсменсем те ҫак чӑрмавсене туйса илчӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетме, ӑмӑртусене хатӗрленме халӗ чӑрмав ҫук, анчах та сыхлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Росинка спортпа сывлӑх центрӗ те пысӑк тӑхтав хыҫҫӑн спортсменсене йышӑнма пуҫларӗ. Росинка сывлӑх центрӗнче республикӑн пӗрлештернӗ командисен йышӗнчи 88 спортсмен хӑйӗн пултарулӑхне туптать. Пысӑк тӑхтав хыҫҫӑн кунта республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ӑмӑртусене хатӗрленекен ушкӑнсем пуҫтарӑннӑ. Ҫӑмӑл атлетика, футбол, бокс, чӑрмавлӑ трасса ҫинчи велочупу, ирӗклӗ кӗрешӳ. Кунта кашни спорт тӗсӗпе аталанаҫҫӗ вӗсем. Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи тупӑшусене хатӗрленме тренерсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Кунта Росинка базӑра эпир тунӑ мӗнле технически йывӑр мӗнсем, элементсем, модульсем те пӗр-пӗрсене. И ҫакӑнта спортсменсем хатӗрленеҫҫӗ, участвовать тума чемпионат Европӑсенче, Кубка мирӗсенче, даже Олимпийские игрысенче. Сыхлӑх йӗрки пирки те манмаҫҫӗ кунта. Перчеткесемпе хӳтӗлев маскисем ҫителӗклӗ, дезинфекци шӗвекӗсем, сывлӑша тасатмалли хатӗрсем те пур. Чи кирли вара ачасем вӑхӑта усӑллӑ та кӑмӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Кунран-кун сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне ӑмӑртусенче кӑтартма хатӗрленеҫҫӗ. Эпӗ 5 ҫул ирӗклӗ кӗрешӳпе заниматься тӑвап. Ку сборӗнче эпӗ пӗрремӗш раз мар. Мана ку базӑра веҫ килӗшет. Кунта пирӗн пур бассейн, эпир эрнере 2 раз бассейна ҫӳретпӗр. Мунчана каятпӑр и нумай вӑхӑт кросс чупатпӑр. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн сывлӑх центрӗнче тата та хӑтлӑрах. Кунти ӗҫсене Чӑваш Республикин спорт министрӗ те пысӑка хурса хакларӗ. Чӑваш спортсменӗсен чи пысӑк ҫитӗнӗвӗсем ҫӑмӑл атлетикӑра туптаннӑ. Ахальтен мар республикӑра спортӑн ҫак енӗпе ҫулсеренех ҫӗршыв шайӗнче ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Сӑмах май, Раҫҫейӗн 100-мӗш чемпионатне те пӗлтӗр Шупашкарта йӗркелерӗҫ. Чӑваш Ен стадионӗсем ятлӑ-сумлӑ спортсменсене кӑна мар, пӗчӗккисене те хапӑлласах кӗтеҫҫӗ. Тӗп хулари Олимп стадионӗнче ачасемпе ҫамрӑксем хӑвӑрт утса тупӑшрӗҫ. Пӗр шутласан, утасси спортӑн чи ҫӑмӑл тӗсӗ теме те пулать. Анчах кунта йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Спортсменсем утас вырӑнне чупса кайни те час-часах тӗл пулать. Вара тӳресем туххӑмрах ӑмӑртуран кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа утаканӑн вӑй-хал ҫирӗп пулнипе танах хӑвна тытса чарма та пӗлмелле. Ҫамрӑксем хӑвӑрт утассин вӑрттӑнлӑхӗсене пӗчӗкренех алла илеҫҫӗ. 12-17 ҫулхи спортсменсенчен кашниех малти пулма ӗмӗтленет, анчах мухтав пусми ҫине хӑпараймасан та кунта ӑсталӑхне самай туптать. Эпир ку соревнование уйӑх хатӗрленӗ. Ку соревнованишӗн вырӑн йышӑнмасассӑн пӗр кӳренместпӗр. Мӗншӗн тесессӗн пире валли вырӑн йышӑнасси мар, а хутшӑнасси анчах. Хӑвӑрт утассипе пирӗн ҫӗршыв, Европа, тӗнче чемпионӗсем те пур. Олимп вӑййисенче маллисен ретне тӑнисем те. Алина Иванова, Елена Николаева, Владимир Андреев ҫулсеренех ҫамрӑк спортсменсем валли ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑнтан пуҫланать те аслӑ ҫула тухасси. Республикӑри хӑвӑрт утакансен шкулӗн ертӳҫи Алина Иванова калашле, кирек мӗнле ӗҫе те юратса тума вӗренмелле. Спорт та ҫавах. Ачаранах килӗштерсен, туслашсан кӑна пысӑк ҫитӗнӳ тума пулать. Пӗрле вӗренекенсемпе туризм ҫулҫӳревне. Шупашкарти 10-мӗш шкулти ҫамрӑк армеецсем ҫак кунсенче Тутарстан тӑрӑхӗнчи Юрьев ҫӗр хӑвӑлӗнче пулӗҫ. Ҫула тухас умӗн вӗсемпе Юлия Адюкова корреспондент тӗл пулчӗ. Ҫӗр хӑвӑлӗ ҫутҫанталӑкӑн асамлӑ вырӑнӗсенчен пӗри. Унта темӗнле пӑтӑрмах та сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та тимлӗ пулмалла, кӗтменлӗхсене сирсе яма хатӗр тӑмалла. Ҫакна Шупашкарти 10-мӗш шкул ачисемпе вӗсен ертӳҫисем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсене «Авангард» центрӗн ӗҫченӗсем палатка пуҫтарма, тӗвӗ ҫыхма, ҫулҫӳревре кирлӗ хатӗрсем суйлама вӗрентеҫҫӗ. Хам географ пулнипе питӗ походсене ҫӳреме юрататӑп. Ҫавӑнпа ачасене пӑртак походсем ҫинчен каласа парса илӗртсе илӗртрӗм пулмалла. Ачасем питӗ интересленсе хатӗрленчӗҫ. Мӗн илмелле-ха, мӗн тумалла-ха, мӗнле хатӗрленмелле-ха. Пире «Авангард» ӗҫченӗсем пулӑшрӗҫ. Тутарстан тӑрӑхӗнчи Юрьев ҫӗр хӑвӑлӗнче Кама Атӑла юхса кӗрекен асамлӑ вырӑнта ҫамрӑк армеецсем 2 ҫӗр каҫӗҫ. Вӗсем ҫутҫанталӑк илемӗпе киленнипе пӗрлех хӑйсене чӑн-чӑн спелеолог пек тӗрӗслӗҫ. Каҫсерен вара кӑвайт ҫинче пӗҫернӗ апата ҫинӗ хыҫҫӑн гитара каласа юрӑсем шӑрантарӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ульяна Пятакова, Николай Скворцов. Ҫитес тенӗ ҫӗре утса та, чупса та, вӗҫсе те, юрласа та ҫитмелле пултӑр. Ырӑ хыпарсем вара килсех тӑччӑр. Кӑларӑм вӗҫӗнче манӑн сирӗн валли тата тепӗр савӑнӑҫлӑ пӗлтерӳ пур. Ҫитес эрнере ытлари кун Чӑваш наци радионе тата Тӑван радиона итлекенсен йышӗ самай ӳсӗ. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Елчӗк, Тӑвай, Муркаш тӑрӑхӗсенче радиохумсем саракан хатӗрсем ӗҫлесе каяҫҫӗ. Елчӗксем малашне наци радион кӑларӑмӗсене 100 тата 8 FM, Тӑвайсем 98 та 3 хумсем ҫинче итлесе киленӗҫ. Муркаш енче 94 та 2 FM хумсемпе Тӑван радио янӑрама пуҫлӗ. Ҫапла вара пирӗн радиоканалсене малашне республикӑн кашни хулипе ялӗнчех итлеме пулӗ. Ҫак хыпарпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.